Kiambo te kieno kwa ena onto no kangwa kongo dentotela. Mono weno mwana, mono weno leke, mono weno nkondi, mono weno ntekolo. Madi ya masamba mbanga sengenena. Imono kikilondo ya iza tumbulu ila mnandinga ya kikongo. Kiaku. Kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta. Awe kako yenu. Luna kiambote. Mono kikiloko aku ngina kiambote muna luzolo lwa mfumu nzambi. Muna luzolo lwa mfumu nzambi. Tuluweke di akamu lumbu kia unidi na votu vutu di kakifunda de matono. Nga yenu lukunda andanga wei. Luna mavimpi. Ingeta. Ndizi di akampasi vo tuamoke na kakakanti. Tete tuantika imoko kietu. Ikulu zaisanga vo. Kuza kulu sunzulu ilanga. Biro de tidi lukengeze. Kini kia kiluta mona vantu alame. Ibiro de tidi lukengezi. Ya ukikilu beta sala esalu kina kiampoena. Esalu kina kia ntisi. Salu kina kiambote. Salu kikilu beta vanga. Beta sadisa oyeto tuaemana kuiza kuntiza kinzenza. Kwa hiyo tutaiza kuntiza kinzenza tudilanga kakavo. Makanda keme kutusadisa angako. Makanda mitamana kutudie njimbu. Vontu ikidika ke njimbu vabantumbile fulu. Fulu bekonda kuntumbila kina kiambi. Antu ike njimbu vabantumbile fulu. Fulu kutuke umba kyoko. Antu ikide njimbu vo. Bayantikilo kumvangisile salu kutuki monanga kyoko. Biro de tidi wa uluke ngezi. Yani wizidi kikilu. Muna kutusadisa. Wakala kumputu. Wakala ketiweye. Bokela kaka biro de tidi lukengezi. Toma gyuvulu la diaka. Yuvulu la diaka. Voku mwene nomba kwe. Bokela monomadi yovu untone kena. Untu ikila nomba kia biro de tidi lukengezi. Nomba kadi munaki kongo. Munaki falanse vo numero. Munaki mputulukezo vo numero. Munaki kongo nomba. Kia biro de tidi lukengezi. Lubokela monomadi ya ingina kiawe nomba kiawe. Mpasi vo lubokele. Tutoma gyuvu sa diaka. Kanti yawe salube vanga nga ya ingi kutu. Vosumbi de fulu kia kuzoele vo bavavu le njila. Bavavu di le njila. Kuna fulo sumbi di kabavavu di ntete njila ko. Kevina ntete njila zikote luako. Kezina njila zivaiki luako. Biro de tidi lukengezi ya usalukio kuvanga bevanga ngako. Vom o katu kidi kuna nsumbi lo antoto. Ovavu di isi kalenzila kwa ozolele wa ujantiko tunga. Ntetu wa ntiko tunga wa ufite siki di santete awenge ozolele enzo wako ya kadila. Ovo fulu kia kumpe kia salu kia mpato antengo. Mpato antengo. Wana kompani ya ina. Mpatu. Ovo hoteli ya kotungise. Pozada kotungise. Ketinkika kotungisa ngekaka. Kanti ntete do antika otunga. Nkintete betika vanganga. Munaki falansi bafovele vo kroki. Munaki mputulukezo bafovele vo planta. Munaki kongo. Yinkubiki lukake yo. Bafete soneka yo munapapela. Munaluka ya kikilulu lo ampembe. Basonekene. Tomene mono njo amenjolele ya masuku 5. Ya masuku 10. Masuku mamole. Suku dimosi yeseka. Ngekaka. Takaka yo guizana. Ubazaisa kaka ya uvangila bekuvangila. Votu katu kidio kwa kuna. So gyantika wa otela mesa egyaka ya kuyanzo. Ya umpetunga betunganga. Tunga betunganga biro de tidi lukengezi. Kentaka ko. Kebena kutukuntaka ko. Ya ukebesaka nanga kwe salukikilo. Vamoko batomenekyo zaya. Salukikilo beta to masala. Bokela kaka biro de tidi. Takaka yo guizana. Moke na yo guizana eto Kongo. Volu katu kidi kuna ntungi luanzo. Yakala vonzo yanti. Yakala vonzo za zina zanda. Zina bebokelela munaki mputulukezo vo predio. Munaki falanso vo immeuble. Nangati wao. Bokela kaka yao. Biro de tidi lukengezi. Vonzo akumpe una yao. Ozolele voteka, ozolele yoteka kantikuze kikilo ntalo fete yoteke lako ya mpesa lukiokyo, vanga bevanga ngakyo,
bokelisa kaka yau ba bezidi talenzo ba fimpi denzo ba tezele vola la na yini empongo yanzo evonga kwanzo na yinina yawo awubesinga kuzaisa vo enzo yayi ntaluki ngandi olendio tekela te uguizana kako kwa kuna moke na kwa betuma moke nanga yawo baba kamene kuna vatadia ovo kunanti ya Congo RDC ikuwa kuna baba kamene kuna zunga kia Congo dia kati luta tuma lande munaki Congo tufete tuma sasilanga nti yezunga nti tuvovelevo pays inti zunga tuvovelevo province munaki falance provincia munaki mputulukezo kuna zunga kia Congo dia kati vanavata sidadi vata cité akimpese vana benena ikuwa kuna bedumi nange biro de tidi lukengezi ikuwa kuna kiki lubenena idinavo lubokela biro de tidi lukengezi na onto nulutalanda onkoki kwa mono madia lubokela lumokenena kako kwa kuna lutomagyuvusa akwe idi akalukuendanga akwe nkanti enti kuenda sadilanga awe ilu makadila maonto na yuvu yeno ya onto no lukatudila yo kwa kuna kwa biro de tidi lukengezi ya ukikilu salo kitatoma moneka idi navo lulanda lubokela biro de tidi lukengezi ingeta tuvyokele muna moko kieto ingeta moko ngizidi kia unu moko kia kiadi yenkenda kia kiadi yenkendo mambu tuvanganga tufete talanga vodi ambu dia koze munangeye mosi ovo kimbevu kia kukalanga kiao vo utakwenda zolo muntu fete kala ye kia kwa onto no fete vova eludi vove ludi kia kitula emfumo emoko ana kinina mwana nkento wakinu ntete mwana ndumba mvuma kumoleta anu kakakena mwana nkento ndioyo mwana yakala wa wanzolanga kantiani katambudilanga mwana yakala utakunlana ngonde sambanu za mvimba ukunzolanga kaka mwana nkento kengeyeko kazoleleko ntuka kaka uzitambuluila utambuluidi kanti muna ntambulile yo katambudila yani mwana yakala wizidimpe osongese nga yani unaenzola kikilu ya ludi kanti bayantikidi bazola nene bayantikidi mpe yo vaika bafimfitane mpe mama fimfitana vovo mpe bafimfitane mambu mavyokele mpe bafimfitana kenkumbu mosika ako kanti nkumbu za ingi kutu bafimfitana wakya lwako lumbuki mosi yani yakala yokuza vovesanga mwana nkento vo mono wankalango vava kimbevo kya sono igya nkalanga kyao na nkento vo nki utakumvovesa ovo kimbevo kya sono igya nkalanga kyao luta bakse kimbevo kyoko sono igya kaka ikalanga kimbevo kya kina vo widi vo ikyao huna kyao vo kukebele ko buidi makale mwana nkenteni vo nge umfasi de ezingo umfasi de zingo awei tukawa kina yatambudila nkikwa vovela kutuka kuna ngiantikilo kovonge kimbevu kya kukyo unakiao votambudila mpe botsi kwa miadi kutambudila kadi uno kyaki vo desire kene kwa nifo kimbevu kyo unakiao tulendi kuenda kwetu kuna lupitalo kwa antu begukango maladio momo bazaya vo wetu lendi kadila nkyalongo fetenwa nkyalongo mono mpe fetenwa mpasivo ekimbevu kyo kekitamba kaniko wetu fete kadila wawo ongeyo we unkotele onsoki kediambuko mwana nkento mpe ovoende kaka bena kaka kintwadi wakade kimbevu bakidi kyokala kanti tu muna ntimani mwana nkento ndio yovo ndio mwana yakala muno kasaka nene kavingilo wawo mune yamvana onluta amambo mwana kamva angidi
bekalanga kwa uyantikidi wau uyantikidi uvavo wau kazaya ikanda dia mwana yakala dia ontono. Yani mwana yakala ale ikatatu kakala yao pangizi tatu za wana makala kutu ya ontono wana makala bautuka. Omwana nkento yantikidi ovavo yantikidi ovava kazaya kaka impangizani za ontono wakaiza bakisavo mpangiza wana makala batatu bena. Ukatulani yakala ndio umvene kimbevo mpangidi yaka zitatu kena za wana makala yani sevingi ndio vovo wao. Oyantikidi kwenda zola mosi. Ovaikidi yo antete. Oyambuidi. Obakidi yaka wankaka oyambuidi ovaikidi ya watatu. Disongelevo. Ovovo wao oyantikidi ovonda kalenza. Enza yantikidi ofwa. Yani mwana nkento ndo ayona yani vo. Mpangi ya mewantidio. Kisukidi kaka vavanako. Engindu ngina zao. Omono mfiteva ikadi yako yuse wabauta. Kadio ndio mwana yakala mono kiki luka fuasidi. Mono kabebe sezingu. Yakinu ntete mwana ndumba. Mvuma kumoleta nuka kangina. Wao yavanga wei. Kanchitu. Omama ngita kuzaisa. Osedia wabauta. Kina voyandi. Mwana yakala. Umvene gela. Umvene kimbevo. Mono diakangele tambakesa. Kwa leikiani ya watatu. Disongelevo ya waya. Benakale kimbevo kyoki. Wawe diambu kutungita vava. Mono mfete vai kampi diaka. Yose wabauta. Ose wabauta mfete kumvani kimbevo kyoki. Aliani sevo bakidiki ulefana mpidiaka kwangu dia wawonto na kikilu bafete buka maikimbevo kimosi. Wao mono ingindu kikilungina zao. Wao kwa yeno lukunda andanga. Emoko kiaki. O mambo mama. Awe itufete motela. Voba vovele voto afundi sova ave moko kiaki. Nani unaembebe, nani unaindungiti. Nani muntu ambi, nani muntu ambote. Vao moko kiaki kiampile ya kiantisi kimvene wonga. Monovo nkanku mukini. Unatuvovela mna kikongo. Nkanku mukini. Eni tuivenge kiyozi monovo. Talanga tue mambu tuvanga ngo vavanti antangwa. Konso diambu tuvanga nga tuzayanga vo emvu tukalazi kalanga. Diakala diambuti diakala diambi. Wa utala kaka. Emfuilu wa utakota mnakande diodi mnanzwa yoyo. Ikisidio ekimbevo. Au unakidiatila. Ensingo wo. Idina vo. Muna maonso no tuvanganga. Vavanti antangwa. Tuzayanga vo. Unluta. Kuiza mfuti. Mfutwa. Kuiza. Idina vo kimbevo kia kuna kia. Kia kalavo kimbevo kia utambakesa kitambakesa. Kia kalavo kitambakesa ngako. Vo muntozo lele. Kala wavelela. Kala bonton langia mpembe. Vova kwa muntu ndo aina yani kwa ni ozaya vo yatambudila vo kitambudilako. Watalo ndio mwana yakala ozeo kwa nivo kimbevo kia nikena kia uwelezolo mwana nkentwanga nikazo langa kwa niko unlende kaka yani vo kina vulanda kita kundanda nanga nzola kena ya ukiongolo kakala kwa ni enzolako pasika fuasa kakezingu kia mwana nkento ndio. Uwao onsingo wakimbevo yanti ukotelekala munanzoao. O mwana nkento kavovelevo yani vo tuamanta takulumuko osedia wabauta mune kimbevo kia kikaila ikunkaila kyo. Kadi osedi wabauta vo bakidiko yani dia konete kuna kwangu diao. Yetwa onto no twabukumuka kaka nzila mosi. Wa ulumwene. Yenu akitata. Yeto mpya ndumba. Unatudia tilanga munanjila zetu tukalanga fioti yentima miambote. Wow, kadi voka kala yentima unawambote voka kala yenzola muna muntu kikilu.
bosika dikunzaisa umuntu kadi unu kyaki oluvu atumukulu isa kwane kimbevu kyoke kya sala dia kanga sekolo ko kya kalavu muntu vobaka mene kwa kimbevu kyoke ofuidi makale kale ntaunza nkake kimbevu kutuko kikundi ya kanti ntumbi zazina kaka kikala zawo ovo mono ntinga golela vana mfulu mono ntinga tande ikia ukikundi yake kimbevo kwa nikutuko kanti uno kyaki omuntu una ikimbevo kyane kyakina una kuto una na mio kaza yaka kavo nlongo mya nike nuanga wavu nlongo mya kumia mine nuanga ekimbevo kya mpile ya ina una kia kibavu vile kovo kulendi kala iyo muntu kukulendi baka toko kukulendi baka ndumbako baka kwa kubaka kanti kala we kutumfete vovela fete zibuka kala wazibuka wazaiso muntu vomono antidio au kimbevo nkalanga kiao kanti kizolile kusuekelako pasivo kikalivo sueka eso kizolile kusuekelako kwao kwange menena vo tambudilao tuenda kuna kwa minguki yao batu songelela we tufete diati la we tufete kadila vozola vokuzolele mpeko wako ikivena diambo ko yuwaun wau talakaka wawe diambo diampile lusone kantete awe tufete diotela nani una mundungidi nani una mumbebe nani muntu ambote nani muntu ambi ovava voba vovele voyeto wa utwakala vosetu anfundisu yeto atwafundisa omambo mama baba tu didi vanantuale tu antika kubafundisa we mikadila lusoneka yoyo